South Africa is no stranger to gruesome cases of gender-based violence, GBV. In 2013, 17-year-old Anine Booysen was brutally attacked, raped, and disemboweled in Bredasdorp, September 2013. In 2017, 22-year-old Karabo Mokoena went missing, and her body was later found burnt in an open field in Johannesburg, Saba, 2017. This is a real world here. This is a real world here. Spending my money here. I think I'm joking. Man. Ah, hayibo. Oh. Uyajola? Ndijola nabani? Ndihlala apha endlini nje na? Ndingakwazi nomuva nakule nto. Ndijola nabani? Na. Utheni amasi akho azoba muncu? Hey, utheka lumini sathana. Elumini phakama! Wahlala simanga. Uyadyola. Sisifebe Glory. Phi? Nini? Njani?